Nyob zoo na, me tub muab nas tso koom ua. Tag kis no ces kuv nrog kuv tus me tub mus suav nas na, nws suav mas ib nyuag, tus no tes yog liab qab los hooj twm na. Nws ib tug qab plab liab ploog li no, cuag nkaus zas tshuaj na. Tus no ntshe yog hooj twm lawm. Kuv tus tub muaj hmoo kawg li os. Nas wb mus suav mas mag ib tug ntsooj thiab plaub tug tsuag xwb, tiam sis tag kis no mus suav na mag ib tug hooj twm na. Me tub, me tub, koj puas nyiam? Koj puas nyiam nas? Puas nyiam nas? Tsis nyiam. Tus no yog kuv tus niam tais hluas na. Kuv tus niam hluas ntag, nej saib puas zoo li kuv na. Tsoom me phooj ywg, tus no yog kuv tus niag kav tub na, nws tus cuab cuab nas ntag os. Nyob zoo, tau peb hnub no kuv tsis khoom los ntsib nej, ntawm no tsaus tsaus ntuj es pom tsis zoo na. Kuv tso nej saib. Mus nyob liaj nyob teb tag li xwb, ib zaug no twb tsis tau mus tsev li os. Tav no pob kws tsis tag li. Tu siab dhau, hauv no hauv tsev tsaus tsaus ntuj, tsis pom zoo na. Tej chaw nyob ces zoo li no xwb. Plooj qaib mus nyob nrog kab nrog noog, mus cuab nas cuab noog noj, ib zaug no los ntais pob kws tsis tag. Hmoob tib noj noj tsiab lawm. Nyob nws twb tsis ua tsi ne. Zoo nkaus ntuj yuav los nag li os tsoom me phooj ywg. Tshuav kuv cov pob kws, kuv yuav cas ntais tag. Ub, tsoo aib taub hau lawm os. Aib txhob kuj, niam tais sau ntsia rau aib koj puas zoo li kuv os. Nyob zoo nej txhua tus, kuv tsis tau los ntsib nej, xav xav ntsib nej kawg li. Nej puas nyob zoo os mog? Kuv tsis txawj dab tsi ces kuv lam quay kuv tej qaib tej os rau nej saib xwb na. Tau peb hnub no tsis tawm saum YouTube li ces tim tej toj siab tsaus huab nti xwb os tsoom me phooj ywg. Nyob zoo nej, sib ntsib li no xwb. Tej hnub kuv cov pob kws tag kuv mam los caum nej na. Nyob zoo os.